Nai. Kintu o jaga ni swngkha hwnkhe le nono oroni hoite tam swngna muchungo Ponitram ni specially oroni swng. Nwng mo tam center khlai bo jaga? Ponitram center. Sai no hole Ponitram center. Bwswk number bo? Obo 28 number. I think 28. Tabuk jora tei oro bwtwi choli tong. Kunu kebengmung rok da nukjak kha? Kebengmung rok nukjakya. Kebengmung wngna kok ya, karon Tiprasa twrwk twrwk kha si phaijak. Kebengmung wngnani prosnoi phaiya, hwnkhe takhuk jora to chwng kaham nuk tongo. Kebengnai tongkhai se kebengmung rok nukjaknai bwle na. Takhuk jora kebengmung le chwng nukya. Tok tongra hai aswk khai. Hwnkhe phungni simi tabuk jora bwswk rok bo kwlai khna? Abo norokno sana kwlaio, abo borokno bisingo jara vote naharnai rokno thangwi swngkhe chanai. Karon khe abo khorok bwswk thangkha, khorok bwswk ya to ang saimano kok ya. Khe norok aro thangwi swngwi kisa collect khaina khe chana hai. Bwswk voter rok tong saida man? Voter tongo 1131. 1131 na? Chwla tongo 563 jon, bwrwi tongo 568 jon. Bebak 1131 jon. Hwnkhe nang o jaga je wngkor tei vote rinai rokni bagwi kunu sorkarni hoite ba kunu wngkoni hoite kunu bebosta rok naharjak tong? Vote rinai rokni bagwi bebosta naharjak bole tamo chamung da? Chamung hoite nini twi nwngnani hoite subida rok to tong, tak satungni jora jotono sai mano. Twi nwngnai tongo, subida khaijak tongo, chathai bo swnamjak tongo, agini haino. Hwnkhe nini hasteni lukurokno khe tamo koinai muchung? Hasteni lukurokno koinai abono vote ridi, janani je rinani nangmani no ridi. Songbidhanni odhikar jehetu rinani ridi, riwi akoi chwng samno riwi kwplai khaina abo to phwrwngna nangya, jotono janani jotono siwi tongo. Hwnkha khe susto khe riwi, kwchang kwchang riwi thangnani wngthok, abono koinai. Nini sinimung? Ani sinimung Susanto Debbarma, ang khoroksa samung khai chanai no khoroksa hinmano. Chakri pakri kwrwi ba. Hwnkhe jehetu voters, vote na phaijago ta hi. Hambai.